Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tuni Malaysia Revival and Reformation Crusade zan khatna cidam ludam tak hong tungsak a, hun hoih hun pha hong pia i Pasian tungah pahtawina le minthanna om tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Hih hun zang thei dingin ah pawlkhatte bang off, kal khat sung off la liang a, hih thu ngai nuam a, a kinang pai mi tampi om hi. Hi na, tutungin ah Pasian in na hong sem ding a, mikim hong lawng ding hi cih pen ken ka um mahmah hi. Zan ni sun a i kikhopna bek zong a za a vei khatna sermon na zong Pasian in na sem ahih leh, zansia i kikhop nading, i thugen nading Pasian in hong zang to ding a, Pasian thu lunggulh a hong paite khempeuh Kha Siangtho tawh kidim ding a, Kha in hong lawng ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Khai le tuzan a zan khatna ah i thubulphuh ding Lai Siangtho simna nei masa ni. Lai Siangtho simsak ding ngakte khat na kiging kik un la. Matthew a lian 24, a neu 4 pan a neu 8 dong sim masa ni na. Tua khit ciang Amos a lian 4, a neu 12 sim kik ni. Matthew 24, starting from verse 4 to 8. Mate lian 24, a neu 4 pan 8. Jesu in, "Note kuamah in hong khem zawh loh nadingin na kigalging un. Keima min in mi tampi hong pai ding uh a, 'Keimah Khrist ka hi hi,' ci-in mi tampi khem ding uh hi. Gal thu le gal thuthangte na za ding uh hi. Ahi hangin na patau nai peuhmah kei un. Tua thute a piang ding, a piang pelmawh ding mah ahi hi. Ahi hangin a beina hi nai lo hi. Minam khat le nam khat kido ding a, gam khat le gam khat kido ding uh hi. Mun tuamtuam ah kialpi tung ding a, zin a ling ding hi. Hihte khempeuh nausuah nat kipatna ahi hi." Na ciapteh ding ka deih uh a, hihte khempeuh nausuah nat a kipatna, nauvei tantilhna a ngan hi, ci hi. Amos a lian 4, a neu 12 sim kik ni. Amos a lian 4, a neu 12. Tua ahih manin Israel aw, hih in nang tunga ka bawl ding ahi hi. Israel aw, nang tungah hih hong bawl ding ka hih manin na Pasian tawh kimaituah dingin kigingkhol in. Amen. Israel aw, nang tungah hih kong bawl ding manin ah na Pasian tawh kimaituah dingin na kiging in. 1909 kum, khal lai-in ah zan khat pen England gam a a mihau penpen innkuan nih a kici J. Bruce Ismay le Lord James Pires te innkuan nih pen an kuang lui khawm hi ci. Tua an kuang lui khawmna ah pen holim tohna, a holim tohna uh ah a gen thu pen tua hun lai-a mite in a thupisak mahmah, a popular mahmah tembaw lam ding vai tawh kikum hi ci. A innkuan nih pang peuhmah leng kuamah in hong diam zo lo ding hi. Leitung a lian penpen tembaw, a hat penpen tembaw, a minthang penpen ding tembaw lam ding hi hang ci-in ah kikum to in ah, tua zan a kipan in ah leitungah khatvei zong mite in a mangngilh nawn lo ding Titanic tembaw lam dingin ah kipuahta uh hi ci. Hih Titanic tembaw a lam sawm in pen England gam panin ah New York khuapi pen kal khat sungin tung man ding hi ci. Tua hun lai-a tembaw a manlang penpen a cih zong kha khat bang pai hi. A lam sawm tembaw pen hat mahmah ding. England panin ah New York pen kal khat a tung ziau ding. Tua bang a hat le a a gol tembaw lam sawm uh hi ci. Hih Titanic tembaw hangin ah mi 1500 in nuntakna tanlawh, sihlawh in ah, himah taleh kha lamah mi tampite in ah hih tembaw tangthu hangin ah khanlawhna na ngah khin zo ahih manin ah, tuzan in zong hih Titanic tembaw tangthu tawh kisai in ah Pasian in eite kiangah bang hong gen nuam hiam cih kan ding hi hang. Hi in ah tuzan ah Titanic tembaw tangthu panin ah i Pasian thu gen ding kipan ding hi hang. Kei le hih Titanic tembaw i cih pen gol mahmah, lian mahmah in ah pi 200 banga sang hi ci. A san lam pi 200. Hih i biakinn pen pi 12 zong cing khol kei te mate, hih teng pi 200 tak sang hi. Maw, that tampi tak nei a, tua banah a sau lam pen pi 820 a sau hi ci. Tuzan a kong gen ding Titanic pen detail mahmah ding. Vei tampi zong na ngai khin kha ni uh cin, a tuzan a ka gen ding pen limtakin na ngaihsun le uh cin, a detail mahmah ding a, ka theih teng, ka laibu ka sim teng la khawm ding hi. Hi in ah a san lam pen pi 200, a sau lam pen pi 820 hi a, a gih lam pen tan 46,300 tak a gik hi ci, tua tembaw. Hi in ah a sungah pen post office khawng om, satai khawng om, satai ci a, na laikhakna maw, damdawi inn, zato inn khawng koih uh ei ve. Tua banah sumbuk a tuamtuamte om in ah, exercise lak nading khawng koih in ah, a sunga tuangte bangin tembaw a tuanga zong kineih lo. Hi mawk ai ve. Mi 2500 tak ta hi ci, tua tembaw ah. Tua tembaw pen mi 14000 tak in ah, sun tawh zan tawh a sep tawh ngiatngiat tak ciang, kum 5 hong cin khit ciangin ah kum 1912 April kha in ah Titanic pen lam khin hi. Titanic a lam khit ciangin ah kua captain a sem mawk ding, kua zawn mawk ding hiam ci a ngaihsut ngaihsut tak ciangin ah White Star Line Company a ci a, captain a minthang mahmah, a siam mahmah khat, Captain Edward J. Smith a cih pen zawn uh hi ci. Titanic leitunga tembaw a lian pen, a hat pen, a minthang pen a hawl dingin ah Captain J. Smith Edward a cih pen zawn uh a, a takin Captain Smith in pen amah upa pian tai manin ah, kei tui lam nasep pen khawl ta ning a cih san laitak hi. A leitunga tembaw minthang penpen, a lian penpen hawl dinga a zot tak ciangin ah, tua pen ut pian lai cianga, tua hileh tua tung bekbek England panin ah, London panin ah New York khuapi ka tunpih khit ciang ken pension la ta ning ei ci-in ah, a tembaw hawl tawp nadingin ah captain a zotna uh pen na sangin ah Captain J. Smith pen Titanic tembaw captain hong suak ta hi ci. 1912 April kha ni 20, ni lai ni hi ve, bo da hu ni hong tun tak ciangin ah, tembaw pen a vei khat zin khiat nadingin ah Southampton tembaw khawlna hong khawl hi ci. Amau a sawm dan pen kal khat bek pai ding, bo da hu ni a thuat dingin ah, a kal kik bo da hu ni zingsang ciang tung ding, kal khat kan pai lo ding ci-a a seh uh hi. Hi in ah tua tembaw sungah pen mihausa bangmah hi ding a thei lo, leitung ut bangbang a om ding ci-a mihausa tampi tuang, summet bawl zong tampi tuang. Tua bek tham lo in ah mi a kiteng cil, honeymoon a zang ding bang nupa kop giat tak pai hi ci. Tua banah England pan New York khua sungah a lal ding, a pem ding bang pen mi 700 tak pai hi ci. A vek un ah mi 2500 bang tua sungah tuang uh hi. Mi 2500 bang tuang napi in ah a lamdang mahmah in ah, tua tembaw in, tua Titanic in ah, lifeboat i cihte maw, hotkhiatna gunkuang ci a, tua pen 20 bek pai hi ci. Mi 700 bek ta ding tembaw hotkhiatna gunkuang pai hi ci. Tui sungah kiai leh mi 700 bek honkhia ding, a dang teng tum ding cihna ahi ve. Bang hang 700 bek pahta ding, 20 bek pai hiam cih leh, captain pa in hih tembaw peuhmah bangbang tuak in ah bom ahih kei leh, vuk ahih kei leh, bangbang daitha zong hi mah ta leh, tui sungah tum taktak man ah ni thum sung bek tui tungah lam ding hi. Tua hun sungah tembawpite kisam man limlim in ah, tembaw neu tampi pah kul kei ci-in ah, tembaw neu hotkhiatna tembaw pen 20 bek pah hi ci, pua hi ci. Hi in ah tembaw pen a paikhia ding a kithawisan laitakin ah Albert te nu ta ci. Amau zong a pai sawm, tembaw hong lut lian tak ciangin ah mi khat in captain pa kiangah, "Captain aw, mi 2500 tak nang puak sawm ci-in ah, bang hangin ah hotkhiatna gunkuang 20 bek pua na hiam?" Ci-a dot laitakin ah captain pa in bang ci hiam cih leh, "Hih tembaw pen Pasian in zong tumsak zo kei inteh," ci suk hi. Tua cih lian ciangah Albert nu lungsim sung pen hong lawng vat in ah, a zi, Albert i nu, Albert pen naupang maw, a nu ta uh a, a tuan sawm laitak hi in ah, "Hih tembaw pen Pasian zong tumsak zo kei inteh," a cih lian ciangah Albert nu lungsim pen hong sun kha lian in ah, tua in Pasian hehsak hi ci mawk ai ve, a lungsim sungah maw. Hi in ah a tapa kiangah, "Ta aw, tuahsiatna," hong ci a, "accident tuak ding hi hang," ci suk pai. A lungsim nuam nawn lo. Captain a kiphasak mah Pasian a thei lo. Hih tembaw peuhmah Pasian zong tumsak zo lo ding hi ci-a, a ua cua mahmah kisak mahmah tembaw in pen Pasian lungsim nasak hi, Pasian hehsuaksak hi ci pen khansa lian mawk ai ve. A tapa kiangah, "Tawng aw, tuahsiatna khat peuhpeuh tuak ding hi hang," ci suk pah hi. Tua ni pen i gensa mah bangin nilai ni, Brotherhood ni a, nai 10 tun tak ciang tembaw pen Southampton tembaw khawlna panin ah a paikhia ding hi ta. New York mipi khempeuhte gunkuang gei-ah pai in ah, khatvei zong a muh nawn lo ding tembaw cih thei het lo in ah, a tanate a lawmte pen bye bye ci-in ah nuamtakin ah kikhen hi ci. Tua khit tak ciangin ah tua ni pen Brotherhood ni a, sun thapai in ah hoihtakin ah lungmuang takin pai. A zingsang Thursday ni zong tua bangmah, Friday ni zong tua bangmah, Sabbath ni hong tun tak ciangin ah captain pa le tua tembaw manager pa Ismay a cih pen tembaw mai-ah tu-in ah holimna nei in ah, tua bang holimna neih laitakin ah bang gen uh hiam cih leh, a tembaw hat dan pen a tuat tak ciang hatsa lua in kisial mahmah in ah, a tua zong deih tawk nai lo in bang ci hiam cih leh, manager pa in captain pa, "Captain, nang zong na tembaw hawl nunung pen ding lah hi a, thupi tak nasia taka New York khuasung lut pen ut lo na hiam? Mite in Brotherhood ni zingsang a tung ding sa ding in ah, New York khuapi mite khempeuh gunkuang gei-ah pai ding a, hong na dawn ding a, nakpi takin a tu-in ah speed a manlangte in hawlsak lecin thu pia inla, Tuesday zan maw, Enga zan in ah, Enga ni zan in ah a tung leng a sim in ah bangzah takin thupi ding hiam? Mite in Wednesday a tung ding sa ding in ah, zingsang ciang pai ding, ei zan ah na khawl hithiat ding, mite in thupi sa mahmah ding hi. Nang zong na tembaw hawl tawp nai ding a, ut lo na hiam? Tu-in ah thu pia pah in, ci-in ah. Tua hun tua nai lian ciang a captain zong tua sang a hat zaw kan ding a thu pia pah hi. Tembaw pen hat lua kisa pai ziahziah hi ta. Hi in ah Sabbath ni hong bei, Sunday ni hong tun tak ciangin ah nai 9, zingsang nai 9 hong san tak ciang bang piang hiam cih leh, Caronia tembawpi panin ah a ciat pia warning hong pia ta hi. Titanic te aw, kidawm un. Na mai uh ah vuk lompi om hi, ci-a warning. Ka ding pan bang ci-a, a ciat pia ci-a Kawl pau nei zel dawm mate. Warning thei le lang mate. Vauna, kiging un, kidawm un. Na mai uh ah tem ah vuk lompi om hi, ci. Tua lai kha a don a san lian ciang, a muh lian ciang a captain pa in bang ci hiam cih leh, bangmah thu don lo. Tua vuk lompi cih bel tak ka tembaw in taih e bang ci dia. Paikham, taikham zo limlim. Maw. Ka deng pau la sin kawm, Kawl pau la sin sin kawm maw. Ai, taikham zo limlim ci thudawn lo in ah. A laikhak a san zong a mu zong pen bel kuamah hilh lo la chat room a ciah paisuk ziau hi. Thudawn lo hi. Kuamah hilh lo. Lungmuang tak takin pai zel, pai zel, pai zel lai tengin ah nai 1 le minit 40 nitak lam hong tun tak ciangin ah Baltic tembaw a kici tembawpi kiang panin ah warning ngah leuleu. Titanic te aw, na mai vuah vuk lompi om hi, kidawm un, tai kha ding hi uh teh ci-in ah amah it mite warning hong pia kik leuleu. A vei nihna in ah ang tua warning lai pen captain in lai in ah a manager pa piak leh a manager in sim zong sim lo, a pangip sungah koihsuk ziau. Kuaman thudawn lo hi. Zing nitak lam nai 7 le lang zan hong hi ta. Tua hong tun lian tak ciang bangin warning pia le lo hiam cih a vei thumna dingin ah Californian tembaw a kici hi in ah warning hong pia leuleu. Titanic te aw, kidawm un, na maitang vuah, na mai vuah vuk lom tangpi thum om hi ci. A om zah zong hilh lian ahi ve. A tua zong kuaman thudawn tuan lo. Hi in ah nakpi tak haksa taka a paisan laitak zan nai 9 le lang hong tun tak ciangin ah Meseba tembaw lian a ci-in ah warning hong pia leuleu ta hi. Warning hong piak dan pen bang ci hiam cih leh a vuk lom om zah mah hi lo in ah a vuk omna a degree nangawn a pia hi ci. Na omna pan tua zah degree ah vuk lom tang om hi ci-in ah warning hong pia hi. Ahi in ah tua warning a na sangpa in thudawn pha lo in ah, hei, na thukhak ngai ngei ci suk ziau in ah a khakpa Meseba pa in a ngaihsut ciangin ah a thukhak pen thupi mahmah napi in a na sangpa in thudawn lo luai ciangin ah a lungnuam lo in ho kik a sawm a leh Titanic in pen mundang na bia na ho ahih manin ah bangci dia ho thei lo ci mai no. A bia tang thei lo ci pen. Tedim pau gen sawm in ho thei lo ci ziau leng man deuh. In ah ho thei lo, bati awk ci nai ve maw. Active lo hi pah. Tua tak ciang a kingaihna thei lo. Bangci peuhmah ding Titanic in thudawn kei vaw cihcih laitak vua zan nai 11 hong sat ta. Zan hong mial ta, khuavak kuankuan hi to ta, 11 a sat laitakin ah dena warning hong pia Californian tembaw mah in a nih veina in ah warning hong pia kik hi. Oh, Californian tembaw in kidawm un, na mai vuah vuk lompi om hi ci leuleu in ah. Ahi hangin ah tua warning a na sangpa, a na ngahpa in bangci hiam cih leh beng ngong, beng ngong. Ka ngah no sa saw saw ta, thei ung ei, thei ung ei ci-in heh taka na dawng. Tua tak ciang a Titanic California tembaw a duty pa, tavuan ciah pa zong heh in ah, vei nih hilh khin ing, ut bang man hong hen ci-in ah a battery off in ah lupsan ziau hi. Maw, a phone battery off in ah lupsan ziau ta. Tua tak ciangin ah tua tembaw pen a mai-ah vuk lompi om cih thei het lo in ah a hawlpa in, captain pen a hawl taktak in uh maw, a thupia pa hi lel. A hawl taktakte lo nautangte hi zaw. In ah a nautang a hawl taktakte kuamah hilh lo. Lungnuam taka paito zel, paito zel in ah zan 11 le minit 30 sat tak ciangin ah vuk lomtang omna hong neh to ta ahih manin ah khuadam mahmah in ah bangci mawk a khuadam sia cihcih laitak vua lungmuang taka pai laitak in ah 11 le minit 40 pawl in ah thakhat thu in ah a maitang vuah vuk lom lianpi khat mu vat mawk hi. Tua mun ciang warning bell tum in ah hawl in, a tak lamah hawl in, hawl in ci-a thu a piak leh nakpi taka hawl a tua vuk lom pen a kan sawm leh na naih khin lua. Hawl kan man nawn lo. Nakpi taka sawm hang naih khin lua man ah kan a sawm leh a vuk tang pen a nuai lam tui lamah muh theih lohna na gol lua manin ah Minit 45 in ah Titanic in pen tua vuklawmpite taisuk kiap ta, hong ging luat ta hi. Tua tak ciangin ah bang piang hiam cih leh Captain Smith zong a khan pan hong paikhia in ah, bang hi mawk a hia le, bang a, a cih leh a hawlpa in, Captain aw, vuklawmpi khat taih kha hi hang. Ken hong ci thei lo, kuamah lah warning pia lo ahih ciangin ah ka muh pet leh tua lamah ka hawl sawm leh kinaih lo khin ta. Hawl thei nawn lo. Taih kha hi. Captain zong dah mahmah in ah nuai lamah paisuk leh ni thum bek tui tungah lam ding a cih a tembaw pen a etsuk leh pi 2 khawng a sang ding tui in bangci a hong khum man ta. Tui sang man ta. A sual zong thuap nih a bawl uh hi. A taktakin ah Titanic pen a nuai zaw pen a vang ahih teh zong a tungah thuak kha ta hi lai. Tui bangci mah a lut thei lo ding a, a bawl uh a ci uh hi. A hangin ah Captain et tak ciangin ah pi 2 khawng a sang ding tui hong lut ta. Amah zong cimawh lua in ah tua tembaw a lampa, engineer pipa Andrews a cih kiangah, Andrew va ensuk in, hun leh hun pha bangzah nei lai hiam ci-a a sawlsuk leh Andrews hong ciah to kik tak ciang bang ci hiam cih leh, Captain aw, minit 90 bek hun leh hun pha nei hang. Nai khat leh a lang khit ciang i tembaw tum ding hi ci ta mawk hi. Ni thum bek tui tungah lam ding ci a muan mahmah tembawpi pen minit 90 khit ciang tui tungah, tui sungah tum ding hi ta hi. Tua captain theih ciang a lunghimawh mahmah, mangbang mahmah hi ta. Bang ci hiam cih leh a hih theih sun om pen a honkhia ding tembaw dangte sap hi ta hi. Tua sap theih nadingin ah vantungah ka en ci maw, a tang, ka en ci pen vai le Tedim pau in ah, meitang ci mai ni maw, meitang kap to in ah tua mu ding ah mi na mu le, hih tengah mite in haksatna thuak ahih ciang pa hong pai ding ahi ve, tembaw dan ah maw. Tua meite nakpi tak a tangsak a vang lamah kap to hang kuaman mu lo. Bang hang hiam cih leh amah it mahmahte in itna tawh vei nga tak warning pia a, na thudon lo manin ah amah mangbat hun ciangin ah kuaman dawng thei nawn lo hi ta. Cimawh lua kap kei, bangmah kuaman mu lo, kuaman dawng thei lo. Captain in den mah in ah California tembaw om hi lo hiam? Hih tengah ko bel giak nung, pai ngam nawn kei ung, zing khuavak ciang pai pan nung, no zong kidawm un a cih laitakin ah na thudon lo hi. Tua pen KM 16 bek a gamla giak hi. Titanic, California tembaw pen a ho kik a sawm vua le California tembaw heh suak a, a battery off a lupsan ziau ahih ciangin ah ho thei lo. A kiang mah om napi in a ho sawmsawm hang ho zo nawn lo. Bang hang? A it mahmah in vei li tak warning pia a, na thudon lo a heh suak tak a na dawn manin ah amah mangbat khit ciang, a lungkham khit ciang ho a sawm a leh dawng thei nawn lo hi ta. Tua tak ciangin ah a hih theih om sun pen bang hiam cih leh, i hih theih khat bek om ei, tua bang hiam cih leh hotkhiatna gunkuangte paikhia ding, khia ta ding ci-in ah, hotkhiatna gunkuangte khia in ah, tuang vo, tuang vo, i tembaw tum ding hi ci-in ah, nungak, numeite, naupangte tuang un ci-in ah, tembaw galkapte na sawl vua leh a lamdang mahmah khat in kuamah tuang nuam lo ci. Lamdang sang. Bang hang hiam cih leh Titanic pen en in la hat mahmah lai, la tang mahmah lai, la strong mahmah lai ciangin ah, hua tembaw neu cik khat ah zan khuamial ah khuadam lak a om sang Titanic a om pen hoih zaw lai hi ci mawk a. Kuamah tuang nuam lo. Tembaw galkapte tuang un, tuang un, tembaw tum ding a cih hangin ah kuaman tuang nuam lo. Titanic mah muang zaw lai. Titanic a tum taktak ding a ngaihsun thei lo hang, tang mahmah lai, la hat mahmah lai, la khop mahmah lai hi mawk a na. A tembaw ta gunkuang pen a ciang la neu mahmah, la khuamial, la khuadam si, hua teng a om sang Titanic a om pen hoih zaw lai hi ci-in ah kuamah a tuang ding kimu zo lo ci. Tua khit tak ciang bang ci hiam cih leh, Captain zong theih tawpa nakpi taka mite hanthawn mah le tua mah tuang nuam lo. Tua khit tak ciangin ah damdam in ah tembaw pen tui hong tam semsem, tui hong tam semsem, tam semsem in ah a tawpna ciangin, a tua ciangin a tembaw zong hat nawn lo. Ka tum semsem ci a theih tak ciangin ah hotkhiatna gunkuang a paisuk kik ciangin ah bang ci hiam cih leh a tuang ding kituh leuleu ta. A san mah, a den mah, tuang ding kuamah om lo. Tum bel tum taktak ta ding hi ci a theih tak ciangin ah a tuang ding kituh kei ta, numei le naupangte bek a cih uh hangin ah pasalte zong numei lim a na kinei, numei a na kibawl a, a sim a tham a tuang tampi om ta hi. Tum takpi ding hi ci a theih tak ciangin ah a tuan sawm vua leh seat om nawn lo. Mi 700 bek ta. Amah in ah kuamah tuang lo a, a bangci a, hawl in ah, a awng a om in ah, ua, gungal a pai khin ta, tembaw tampi in. Maw. Tu-in ah tembaw a ciamteh in ah tawm mahmah ta. Tua tengah tuan sawm vua leh seat om nawn lo mawk, tampi a tuang nuam, a seat a ngah lo tampi om hi ci. Tua bang a om laitakin ah captain pa in bang ci hiam cih leh a galkapte kiangah tun bel i hih theih teng hih khin ta hang ei, hih theih bangmah nei nawn kei hang ei. Na khante pan hong pusuak un la, na life jacket silh un la, a kul leh tui sungah diangsuk ding kithawi ta un, kuamah buaipih nawn kei un ci-in ah order hong pia ta hi. Tua khit ciang Captain Smith zong tembaw mai-ah pai in ah lungngai kingaihsun in ah, tusan in ah hih tembaw a tum man bang hang hiam? Keimah hang hi. Warning vei nga tak ngai ing a, na thudon lo kha, na muang lo kha hi. Tua ahih manin ah si a kul leh kei a si masa pen ding hi ci-in ah tui sungah diangsuk hi. Tua khit tak ciang tembaw pen damdam hong tum ta. Tum ta in ah tembaw sungah band party a cihte, mite a sih kuan a a thapia ding a sum tawh a cial party-te, tembaw sung pan hong paikhia ta in ah a music teng tawh la khat, leitungah khatvei zong a kimang ngei lo ding la khat hong tung hi ci. Tua la in bang hiam cih leh, Tedim la in ah, nang tawh nai zaw nuam ing Topa aw, ka mang lamah zong nang tawh nai zaw nuam ing cih la pen hong tum ta in ah, mite khempeuh a khan pen hong pusuak in ah, tembaw pen damdam a, damdam a tumtum ci a theih tak ciangin ah vantung lamah khutte lamto in ah, nang tawh nai zaw nuam ing Topa aw, ka mang lamah zong nang tawh nai zaw nuam ing ci-in ah khut lam khitui kia ziahziah in ah Pasian kiang ki-ap ta hi. Amau Pasian om kei, Pasian kisam kei ci-a a paupau a kiphasak mahmahte in zong a sih kuan nai uh tun tak ciang a pen vanlam ah khutte lamto in ah, nang tawh kinai zaw nuam ing Topa aw, Topa aw, ka mumang lamah zong paisan ken maw ci-in ah khitui kia ziahziah in ah a khutte uh lamto in ah Pasian kiang ki-ap hi. Tua la pen sak zong sak, sak khin man nai lo ci-in ah tembaw pen ging lap in ah a laizangte hong kitan hi. Hong kitan lian ciang bang ci hiam cih leh, ut le ut kei ta leh mi 1517 tak tua tembaw in tuipi sungah tumpih hi ci, ute naute. Hih tangthu pen zaknop mahmah in ah zong lipkhap huai mahmah hi, ute naute. Nga vei tak warning ngah hi. A taktakin ah a tum ding hi lo. Tua tembaw in thu mang peuhmah le a tum ding hi peuhmah lo. Tembaw captain pen kiphasak lo kha, na muang lo kha, mi thu um lo. Amah in ten warning a piak la bangmah thu dong lo manin ah mi 1517 takin si lawh hi, ute naute. Tusan in ah hih tangthu bang hang a gen ka hiam cih leh, ute naute, hih leitungah zong i tuanna tembawpi zong pen a tungkuan tembaw hi cih i tel ding kisam sa hi tuzan in ah. I tuanna leitung tembaw pen mailamah hat takin ah mailam man in ah a paipai laitakin ah hih tembaw pen a sawt lo in ah accident a thuak ding, a sawt lo in ah kamsia a tum ding tembaw hi lel hi cih pen i phawk ding kisam mahmah hi. Kamsangnu in bang ci hiam cih leh, zan mangmuhna ah Topa nong musak a, meileng a saupi khat ka mu a, tua sungah leitunga mi khempeuh mi kim tuang in ah, mi tam mahmah in ah, lahat mahmah in ah, pawlkhat in zu dawn, pawlkhat in phekap ut bangbang a om. Kei pei leh a hawlpa ka mu ciang, a hawlpa bel smart mahmah, melhoih mahmah khat hi in ah, ong lak vantungmi kiangah ka dot leh, a hawlpa kua hia ka cih leh, Satan hi. Satan in hih meileng pen a tawpna ciangah mi khempeuh sihna thuak ding ah, accident thuak ding ah, hat takin a hawl lai hi, ci ute naute. Hih leitung zong Satan in ah hat taka paipih in ah, mi khempeuh tente bawh tuang ci zong kithei lo. Zan hun ah nuam kisa mah ta leh, zan hal deuh ciang, zan deuh ciang ah accident thuak ding, tembaw a tuang hi hang ci kithei ding kisam hi ute naute. Hi ta leh tuan laitakin ah hotkhiatna tembaw i tuang khin hiam ute naute? Hotkhiatna Jesu i nei taktak nai hiam? Hih tuanna leitung lamtak zan mah ciang a bei ding, a tum ding tembaw hi. Mawtaw pen a brake fail khin. A hawlten a steering pen control zo nawn lo. A maisan ah hat taka a pai. Den deuh ciang accident a thuak ding khat bang lian ah hih leitung pen brake fail khin hi ute naute. Brake fail khin tembaw a tuang hi hang. Tua hi tuan laitakin ah na Pasian tawh kimaituah ding na kiging nai hiam? Gupkhiatna gunkuang Topa Jesu na nei nai hiam? Tuzan a ute naute, i vekin a ki-en ni. Cidam lo, a serious mahmah khat, ama thahatna tawh zong a nak zo nawn lo, oxygen khawl tawh hua a nak thei liamliam khat, ama ngeina hatna tawh nak zo nawn lo a, oxygen khawlpi huhna bek tawh a nak thei cidam lo mahmah khat tawh kibang hi, hih leitung pen. A taktak tua pa pen a si khin. Set hanga a hing maimai, set pen lakkhiat le a lakkhiat hunhun cianga a si ziau ding, a cidam lo mahmah khat tawh hih leitung pen kibang hi. Hih leitung pen a si khin, bang hanga nungta lai hiam i cih leh Pasian hehpihna neu cik khat in a huh lai hi. Halleluiah. Tua Pasian hehpihna neu cik khat in hong kai lai, hong man lai mana a si khin leitungah tu-in a nungta lai hi hang. Tua Pasian oxygen khawlpi pen kul nawn kei ciang khahsuah hun hun ciangah hih leitung pen a mangthang ding hi. Tua leitung na tuan laitakin ah Topa Jesu tawh na kiteng nai hiam? Jesu a gupkhiatna taktak le Topa Jesu tawh kizopna taktak na nei nai hiam, ute naute? Tua pen tuzan a i thupi, ute naute, thupi mahmah hi. Kawlgam pan kong ciahna sawt nai kei in ah, zan nia ka gen mah bangin ah, Tahan San Myo Baptist ah crusade ding a hong cial in kal khat vilvel nei hi. Tua teng a hong cialpa, a bupa penpen uh a cih pen a min bel gen kei ning in ah, tua pa in a tetti hong thang hi. Seven Day sang miangmiah kum thum ka ing in ah, tua ka kah ciang Seven Day ka suak hi ci. Ka sang tuak khit ciang zong kum nga tak Seven Day ka suak a, a Seven Day ka suah sung teng pen bel ka muan mahmah, ka mi mahmah ka neihte ka dot, ka dot leh ka dotna hong sang thei leh hong dawng zo kuamah mu keng ci. Tua dotna in bang hiam cih leh, tun si lecin gupna na ngah diam cih dotna ka dot ciang Seven Day ten dawng thei lo hi. Gupna ngah lian ning a ci thei mu het keng ci mawk ai ve. A siate, ka siate, ka muan mahmah, sa zong a tang a hapak mahmah. Sabbath zong hoih taka tangte nangawn ka dot ciang, tun si lecin gupna na ngah dia ka cih ciangin ah ngah mah ning ci vat thei mu het lo hi ci. Tua bang le kei zong Seven Day a tua teng kei bang ka dek hang lungnopna taktak gupkhiatna ngah ning cih lian theihna nei lo mawk hi ci. Kum nga tak ka sung hang kei ka lungkham in ah a tawpna ciang beidong in ah pawl dangah ka kipia hi. Tua na thugente thei peuhmah le kei Seven Day pan tawp kei ning ci hi. Ute naute, Tua hun lai na gen bang gen om lo hi. Jesu sungah lungnopna, si khamuanna, dam khamuanna taktak pen Seven Day ten nei lo hi ci a. A manna tampi om in om hi. Tun zong si lecin gupna na ngah diam ci lian leng maw. Tawmkhat Sabbath ni i tan hot lai tak pen tulai teng mal kimuang pian ing ci om. Sabbath khawng awk thei kei le kei muang kei ve maw ci kik. I gupkhiatna pen kician lo mahmah ei pawl sungah a taktakin a maw. Lungdam tak lawm taka ngah mah ning Topa Jesu hangin a ci ngam pen mi kitawm mahmah hi. A thu bel man mahmah zong hih kana thuban bel mun tuan keng ci thudong inah ka lawmpa hi maw. A gupkhiatna tawh kisai pen lungnopna khamuanna taktak Seven Day ah mu keng, ken zong ka om lai nei keng, tun zong mi tampi nei lo hi cing. A manna om hi tua maw. Hoih taka dang, hoih taka pak sitset. Sawma khatte pia, Pasian nate sem mah taleng tuna si lecin gupna na ngah diam ci dotna lian pen ngah mah ning a ci sensan thei pen mi kitawm mahmah. Tua hi manah i kikhopnate i Pasian nasepna kilawm lo hi. Bang hang? Gupna kician lo mawk cia bangci lawp mawk ding. Gupkhiatna mah kawmah kician taktak om lo hi ciangah lawp zo lo hi ve. Mite bang hanga lawp, gupkhiatna kician lo hi ve, kitel lo hi ve, gupna ngah ding kitel lo hi ciangah lawp mahmah hi. Bang hang i lawp zo lo, i gupkhiatna, hotkhiatna tungtangah kician mel lo i manah lawp mel lo hi ve. Tua ute na tu sanah gupkhiatna na tel taktak hiam? Topa Jesu lungnopna taktak si leng kei vangam tung ning ci thei lian mi bangzah om hiam tuzan inah? Tua na ci thei lian kei le pen a tung lo ding cin hai la. Na piangthak hia cin dong le. A thak lo cih ding in lah pam mai kisa pian. Thak cih ding lian in lah a cihna a cih pian a le a piangthak nai lo cin hai la. Pasian a neite in amah kitel hi ci. Pasian tapa neite in a man thei amah kitel hi ci. I tel mel kei le a nei taktak nai lo. Pasian a nei mi taktakte ki-im zo lo hi ute naute. Maw. A nuntak lah kidawk kilang hi, kilangkhia hi. I kician mel kei le gupkhiatna pen a ngah lo ding na kituat phot vo, kikhem kei ni. Ei le ei kikhem kei ni. Seven Day te cinah gupkhiatna pen kician lo mahmah hi ve. A kiciante a om hang a tamzawte kician lo. I nungak tangvalte kician lo. I sia pawlkhatte zong kician lo. Zogam ah pastor khat om in, a min zong gen ning, Pastor Lalkhuma. Mizogam pana missionary a Kawlgam ah pai ve. Pension dom sem in ah Mizogam Seven Day tlang a tetti pang in ah ka pastor pan sung teng piangthak keng ci mawk hi. Min um lo. Hi thei kei, hi thei kei sia aw. Ken thei ing. Hi thei kei, kinial kei, kihehsuah dekdek. Ken piangthak keng ka ci leh piangthak lo hi mah ing ci na. Piangthak mahmah ni ci teitei lo. Piangthak lo in pension dong long sem thei kei, sep thei kei ci. Kitel ve maw. Ka pension khit ciang Pastor Biak Chawnte, Pastor Thangate nasepna pan a piangthak pan ing ci maw. Maw. Ki-om thei mawk ute naute. Tavuan a za a sem suk. Maw. Tavuan bang a sem suk ngiatngiat in ah pianthakna taktak nei lo in Pasian na pen kisem thei lua hi ci pen kitel mahmah hi. Pasian mizat taktak hi tuan lo a, tavuan bang a sem mi tampi ki-om hi. Tua ahih manin i siate nangawn tua bang ahih leh a nautangte pen bangci peuhmah ding. Gupkhiatna vai-ah kician sensen ah si leng kei gupna ngah ding a ci ngam lian mi bangzah om hiam tuzan in ah. I kician kei leh pen i ngaihsut phat mahmah ding i sam, tua kal a thupi bang om lo hi ute naute. I gupkhiatna kal a thupi dang bangmah leitungah om lo. Tua pen phisin masa pan a dangte pen secondary in ko in, halleluiah. Hih pen thupi masa penpen hi ute naute. Tua hi in ah leitung nate et ciangin ah leitung bei kuan ta. Jesu in a gen ciaptehna tuamtuamte i maisan ah hong fulfill ta, hong tung ziahziah ta. Lei lama teptehnate, van lama teptehna, tuipi lama teptehna tuamtuamte, mawhna bang ci leng, zan a kei ama pilna mawhna a vekpi-in a tawpna, a tawp hong tung ta hi. Hih kan om thei nawn kei teh cih zah dongin i leitung pen khang hanman mawhna, pilna ah, kha lama zong kha lam teptehna, thlarau lam cinciahna a zong en leng pen bang ci hiam? Hih leitungah hih gupkhiatna thupha pen kitangko ding a, kitangko khit ciang Jesu pai ding leitung hong ci dia, beida piang ding hi ci. Tua pen tuzan a en pak nuam mang ute naute. Hih malei khawng i et tak ciangin ah, Topa dong pai baih kei teh ci kha ding hi a. Hi mah taleh ute naute, ei i kikual loh hang mun danga i ute naute nasepna pen hong theisak nuam ing. Kha Siangtho kohna ning tung ta hinte maw cih theih zah dongin ah mite in Pasian na sem ziahziah, kha mangthangte pawlpi sung lut ziahziah, tua mahmah in leitung pen sawt om nawn lo ding hi. Teptehna khempeuh lah a nunung penpen zong tangtung kuan to ta hi cih pen kician mahmah hi. Pentecost ni-in ah mi 3000 kituiphum in nasia sa mahmah hi ve hang maw? Tua pen a nasia hi nawn lo in ah, tu-in ah mi bangzah kituiphum hiam cih leh, 2012 in ah Papua New Guinea 3500, 2014 ah January kha in ah Dominican Republic ah 30053, maw, 30000. November 2014 kum in ah El Salvador ah 48000, maw. Manila khuapi mahmah zong GC President hong pai a, ka tate zong va huh a, tuate zong ni khat ah mi 15000 kituiphum hi, ute naute. Tua bek zong hi lo in ah Angola i cih ah 2013 kum in ah mi 23179. Tunai mahmah ningkum diak in ah Rwanda pen GC President te tawh crusade a bawl vua leh mi 10000 kituiphum hi. Halleluiah. Leitung ah khat vei zong a om nai lo, ni khat ah 10000 kituiphum cih pen. Pawl dangte zong om nai lo, Adventist zong om nai lo. Leitung record break hi mawk ai ve. 10000, 100000 maw, kituiphum mawk hi. Tu-in ah nakpi in ah mi khempeuh pangkhawm ding maw ci a, total member involvement a ci maw. Tua program nuai tu nakpi takin ah Pasian na sem to a, ahihna khempeuh lawhcing to zatzat mai hi, ute naute. Hih pawlpi pen a zawngkhal mahmah, Pasian pawlpi manin ah a geelnate pen Pasian thupha pia hong tangtung to ziahziah ta hi. Tua manin ah sawt lo takin ah Pasian na pen kisem zo ding a, Topa Jesu pen paipak ding hi cih pen kitel mahmah hi. Kum tam kisam nawn lo ding hi, ute naute. Hun tawmcik bek nei ta cih Satan in a theih manin ah amah zong nakpi takin ah hanciam. Satan le a pawlte nakpi takin hanciam mah bangin ah Pasian le a pawlte zong nakpi takin hanciam a, a kipia a kizang nuam khempeuh zangsuk ziahziah ta mai hi. Halleluiah. Mi a ki-ap nak leh mipi lai zong pil lai zong Pasian zang lah nei nawn lo. Hun nunung hi ta ahih manin ah a kizang nuam, a kipia nuamte khempeuh zang ziahziah ta ahih manin ah, ute naute, eite Pasian na sem lo a, ei na bek i kinkin lai, gam thumna gam lina i cihcih lai in ah mite Pasian a kipia ziahziah mawk ei. Kha tawh kidim in na sem ziahziah mawk ei. Na sep kei le Pasian na pen kizo veve ding. Nang la ut a na ut kei le Pasian na pen kizo veve ding. A zote lakah na pa nuam hiam cih bek hi, ute naute. Tuzan in ah leitungah piang ngeina hethet lo khat, lamdang ka sak mahmah ka gengen khat hong gen nuam ing. Tua in bang hiam cih leh, Satan le dawimangpa in nakpi taka pan a lak mah bangin ah vantung mite, Pasian pawl mite zong nakpi takin a lamdang a tuamtuamte bawl to in ah leitungah piang ngeina hethet lo lamdang mahmah khat piang hi. Tua pen na theihsa zong hi thei ding, kong gen nop hi. Tua in bang hiam cih leh, Angola muna Pasian mite na a sepna vua pen leitungah piang ngei het het lo van panah manna hong kimawk hi. Old Testament hun lai bang lianah Adventist community ah manna kimawk hi. Leitungah khatvei zong piang ngei nai lo a lamdang mahmah manna pen a takinah kimawk hi. Hih ka muh ciang ken um pha lo. Ka up lo tak cianga Angola division president, vice president, secretary te laikhakin ka dot leh manna a kiat cin a takpi mah maw ka ci leh, hi mai, pastor na ut leng pan nang zong ne in ci. Tua na um lo lai-inah Mark Finley a ci a thei om nia, Pastor Mark Finley a thei teng khut lam. Pastor Mark Finley pen Adventist ngah kha mi penpen a i neih maw, kha tampi a mang ciam penpen khat hi a, a thugen laitak amah zong um pha lo ai tam. Mipite um pha lo ai cianginah a thugen laitakinah Angola president pa pen phone set inah, na gam vuah manna kia cih pen a takpi mah maw ci leh, Angola president dong inah, hi mai pastor, tun zong ne ne ung e, na ut a leng pai lang ne in ci. Hi a takpi mah hi cih pen i tel masak ding inah, a tangthu tawh pen ngen hi, tua khit cianginah a movie ngensak nuam ing maw, a movie tawh om hi, ngensak nuam ing. 1824, 48 kum inah kum 50 bang val ta mawng inah manna na kikhin hi. Hih gam mah, hih mun lianah a kiat dan zong pen tua munah om Adventist te pen kialpi tunah an nek ding nei lo. An nek ding nei lo inah a tawpna cianga a pastor, district pastor zi inah, lawmnu inah nupi honkhatte ko sawh zawn inah, hai thu ngen ni, an tangin thu ngen ni, an ngen ni. Old Testament hun lai na zong Pasian in manna pia lo maw, ngen ni ci-inah ni thum vilvel an tanga thu nget vua leh, i thum a thu nget khit cianginah a naupang khat gamlaka va pai leh, gamlaka pen puankang silh mi nih mu hi ci. Puankang silh mi nih mu inah, tua puankang silh mi nih a muh tak ciang tua puankang silh mi nihte kiangah pen a kang maw, manna ci mai ni, a kang tampi om inah, tua vantung mite inah ne in ci-in a nek leh khum lua. Tawmkhat lai-inah inn vua ciahpih leh a nute bangah tua pa in, pa in ne ken a cih leh, hi lo, vantung mi nih in ne in ci hi, khum lua hi ci. A nute na nek vua leh nak khum lua. A khum dan pen gen sawm kei in kuaman gen zo lo ci. Tua bang pen vua, tua bang pen vua ci-inah a gen siam tak kuamah om lo. Tua tak ciang va pai ni ciang va et vua leh vantung mite na om nawn lo inah tampi tak manna na kia mawk hi. Tua manna pen amau tawmin huan in maw, pawlkhat ten kang, tua teng pen amau nek ni dawna sang inah nisima kia inah Sabbath ni bek a kia lo hi. Halleluiah. Nisima kia Sabbath ni kia lo ciatciat hi. Kum tampi sung kia a hang inah kumpite kilem lohna om inah tualsung ral cih maw, civil war hong piang inah i biakinnte i kuante susia mang inah, i biakinnte kuante suksiat tak ciang inah tua manna zong kia nawn lo lian. Kum tampi kia nawn lo, kum 50 val a hang inah kum 2013 kum tawp lam ciang inah biakinn teng lam kik inah, quarter teng lam kik inah, biakinn ah a ni zan lian panah manna kikik hi. Halleluiah. Halleluiah. Tam lua manna mite in lau liang hi ci. Tua quarter le kim kengkeng pawh manna hong kikang ziahziah inah biakinn a lam liang, a ap khit liang zan panah manna hong kikik hi. Tua pen Ayas ah Philippines ah zong sang naupang teng pai a, Angola panah paite a takpi mah, takpi mah pastor ken zong ne ing ci. Tua pen tu-in ah a limtawng lakpak ning hi, ute naute. A vekin 2 le minit 15 takin sau lua ciang den ciang kan ni maw. Angola munah a nasepna a report hi. Mission report maw. Hope Channel te na a cover hi. Its program, Mission to the Cities. The seventh SID division maw. Southern Africa Indian Ocean Division, SID region, has targeted Luanda, Angola as its major city of focus. Angola went through a fast-moving years. But we thank God because the country is rebuilding and that is taking place in Angola. By the end of this 2023 kituiphum hi tengah. Baptized more than triple the number of new souls in Angola alone. The baptisms and miracles that are taking place in Angola regarding the Luanda for Christ campaign would not be complete without the mention of the manna that falls every Wednesday. Ni tengah manna kiat vai tawh kisai report ding hi, ni takin na ngai lo. In the southern part of Angola. Manna has been falling in this drought-stricken area since 1945. Wa manna ai ve. We praise God for providing to Thawng teu wa, wa. There is no harvest in this area, but God has always provided for his people. My sister can testify that they survived on manna when times were hard at the Namba Adventist Mission. Until today, people are still eating it. Curiosity killed the cat, and so Sid Media's director, Noel Sibanda, visited the area in the southern part of Angola. Australia pan hun tung pan va pai a va en cian a i siate. The proof of the pudding is in the eating. Here we are at Nama Adventist Mission Station. We came, we saw, we smelled, we touched, and now I'm tasting for the third time just to convince you that indeed this is manna from heaven. The taste, I can't describe it. It tastes of everything that I've ever eaten that is so good. I've also come to Ka nek khitna khempeuh sang lim zaw bang mah gen thei keng a din dan. Describe how it tastes like. It is like honey-like. It's like a cake. I really don't have words to describe what it tastes like. Exactly, I don't know how to describe it. I just know that it's white and it's sweet. But the real taste, I can't have anything to compare with. This story of Namba, I've been just reading it in Story Time in Africa book. I taught my kids when they were growing that story. And when we heard that, when my kids heard that we are going to Angola, they asked me, "Mommy, is that the same place where manna was falling?" I said, "Yes, but it should be in Angola, but I don't know exactly where that place is." But when we came here in Angola, we inquired of the place. They said, "Yes, actually, even now, manna is still falling." And I'm happy that I've visited the place today. And I picked a few pieces of it. I tasted it. It's very nice. When you are eating it, it's like something mixed with sweet, and there's a good fragrance on it. So, you cannot really explain the way it is, but it's a very nice food. Wow, it has been really a great experience here because stories have been going all over. I have heard about it. I tried to Google about it. And of course, when I Googled it, I found a small piece by Sands of Time, which was documented there. But even after I saw it, there were still doubts from my colleagues that I informed. Signs of the Time in a na gelh 1828 kum a kiat pen ka muh ciang ken muang lo, um lo hi. Ang pai in a, ka muh taktak ciang bang um lo thei nawn lo. Ken a ne hi. It's a bit hard. The text is hard. I think it has dried up a bit. It's more or less like a cake's icing sugar that has been dried, but it was too much. The whole ground was covered with manna, so people were afraid coming out of their homes to collect it. And only little children came and collected. When the information reached the union, Pastor Teodoro and Pastor Gilberto from Brazil and Pastor Sabino from Portugal, they came to witness the miracle because the manna was kept up to when they came, and they were shown. In South Angola Union is a living testimony that the Lord is there and still cares for his people. Okay. Ute naute kong gen nop in ah, hih manna kiat vai tawh kisai na lamdang mahmah khat om lai, tua in bang hiam cih leh, pawlpi mite sungah ci, a vekin lak lo ka hi, pawlpi mite sungah kilem lohna khat peuhpeuh a om leh, mawhna a bawl khat peuhpeuh leh manna pen kia veve napi in kang lo ci, sanggawp hi ci, kha hi ci, kine thei lo. Pawlpi mite nuntakna a khazia tawh kisai manna pen kia hi mawk a ni. Pawlpi mite sung kilem lohna, kitotna, kitaina, ahih kei leh mawhna a sim a bawl a om leh manna pen kia, a kiat hang khum lo, ne thei lo. Amaute lakah revival khat peuh a om kik mateng pen manna pen bel kine thei lo, kia veve napi in kine thei lo. Khangawp hi. A pawlpi mite revival a kha lamah khanlawhna a om ciang hong kia kik in ah tua pen hong khum kik hi ci. Ute naute, tu zan in ah eite lakah manna a om kei leh a manna pen a khum diam, a kha diam? Innkuan sungah manna khawng kei leh i manna pen a nek thei diam? Pasian ompihna a sang lote tungah kimah ta leh nek thei lo a khangawp hi. Ute naute, tu zan ah hih zan takah na lamdang a piang ngeina het lo, leitungah piang ziahziah ta a, i Topa pen paikuan ta ding hi, sawt lo ding hi. I Topa in hun peuhmah leh maw, na lamdangte piangsak in ah ei pa het lo na pen a nasia pen zo mang ziau thei hi. Halleluiah. Hak het lo ding hi Pasian a ding in ah. Bang hang a vantung mite hong sawl a, hei, Sabbath na tang vo ci ziau lo hiam, ci ziau le maw, mi khempeuh tang ziau ding, hak het lo Pasian a ding in ah. Bang hang vantung mite khut ah koih lo a, leitung mi, a mi zawngkhal, mawhna a nei Pasian mite khut ah hih nasepna pen koih mawk hiam i cih leh, hih nasepna hangin ah eite in Pasian tawh kibang semsem ding a, Jesu nuntakna tawh kibang to semsem ding uh deih manin ah, vangam ah a tuahto tak ding nuntaknate nei thei in ah, hih vantung mite nasep ding pen Pasian in i khut ah koih hi. Halleluiah. I kamphatna hi zaw hi. Tua hi kei peuhmah leh ei pen gupna ngah cin om hi ciat ding in ah, vangam tung thei zah ding dong a kisiansuahna nei lo ding hi hang. Pasian nasepna pen Topa pai nading a i kiphuan in a hoih penpen hi a, kha mangthang veina pen a i nuntakna a puah nading a a hoih penpen Pasian hong piakna hi cih pen i tel ding kisam hi. Tua hi tu zan in ah ute naute, hih leitung a beikuan tembaw taitan a tuan laitakin ah Pasian na sem thei ding ah Kha Siangtho tawh kigimna hi hang. Topa Jesu tawh kizopna taktak i nei nai hiam? Tu-in ah kei si leng vangam tung ning, ahih kei leh Pasian ompih mahmah hi ci-a teci a pang thei om hiam? Ka thungetnate hong dawng a, hong ompih cih pen thei mahmah ka nuntakna ci-a teci a pang thei om hiam? Tua bang ahih kei leh hih leitung a beikuan buaina lianpi hong tung ding lakah en palsat zo lo ding hi hang. Pasian ompihna ngiat, Kha Siangtho ompihna ngiat in ah ka sang hi, ka ngah hi ci ngam kei leh eite i kithawi kul mahmah hi. Leitungah ute naute, khangno tampite in Pasian pha lo a a nungta thei dinga kingaihsun. Pasian pha lo in ah a nuamsa thei dinga kingaihsun ah Pasian kin lo, Pasian ton lo tampi om hi. Ahi hangin ah Pasian kisam keng, Pasian pha lo a nuamsa thei a kicitte peuhmah in a sih kuan ciang Pasian ngai lo le Pasian bangci dia, mihing sam lo kuamah om thei lo hi. Bang hang, mihing i cih pen Pasian pana kipan, i tawpna zong Pasian mah ngai tentan hi hang. Meikuang sung hell khuk zong lau keng, si zong lau keng, a cici a kipasalsakte zong maw, a sih kuan ciang Pasian mah ci ngeungeu hi. Tua mah ute naute, i sih kuan ngak kei ni. Tu-in ah Pasian tawh i kilem khin hiam? Papi khat, tang siling khat piak khempeuh lak pana a lungkhauh mahmah, a sinkhoh mahmah, sinkhoh penpen a ka theih khat papi khat tangthu gen ning. A lawmnu in ah, Pu Thleng, ka papi cancer vei khat in a si kuan ta hi in ah, siavuante in kal khat bek hun hoih nei hi ci in ah, amah la piangthak mahmah lo, thu zong ngen ngei lo, Jesu min zong khat vei zong sam ngei nai lo. A sih man a pianthak ding deih peuhmah ing. Counseling na piak theih ding le na inn kianga zat hong koihsuk ning ci in ah, kei la buai ka hih cianga, tua ma va pai man lo ka hih cianga, nong koih thei a le ka man hun hun ciang va pai ning ah, counseling te pen thungetnate va neihsak ngei ka ci hi ve in ah. Tua nong koihsuk in ah, a lawmnu in va pai to inla, a ci ni a mang tak hi. Siavuante in kal khat bek hun nei ta hi cih pen hilh inla, a natna zong cancer a dam nawn lo ding. Tua banah a sin teng zong bei khin ta, kal khat bek hun hoih nei ta hi cih pen a maisan ah hilhsuk liamliam hi. Amah pen kipasalsak, amah in a lungkhauh mahmah hi ci. Ciang ka pai to leh, U aw, na natna pen hong gen siang mai ning ah, cancer hi ci in ah, na sin khempeuh zong bei mang a, kal khat sung bek hun hoih nei khin teh cih siavuante in hong gen hi. Tua ahih manin ah na sih ma-in ah Pasian tawh kinai in, Pasian kiangah ki-ap in ka cih leh, hong dawnna in ka lungsim sungah bang ci-in dawn hiam cih leh, hoih taka dam phat lai Pasian kin het lo napi-in sih tuan a Pasian, Pasian ci pen papi vai kei lua ci. Pasal vai kei lua. Ken si kuan ta hi ciang a lungduai ta in ci-in ah hi mah ei, tu nget si ko ci a khitui tawh hong ci ding sa. Dawn dan pen ka dam phat lai Pasian kin het lo deih bangbang a si kuan tak ciang Pasian, Pasian ci pen ka ngaihsut dan kei, papi vai kei lua. Thu pasal vai kei lua. Thu ngetsak ning maw ka cih leh, dam phat lai zong thu nget ut lo in, cih kuan ah thu ngetsak ning, ngetsak ning cih pen kei ka ngaih dan kei, pasal vai kei lua. Cih thu zong ngetsak thei lo kei. Bangmah hi thei lo. Hilh sawm thu lah ngen thei lo, thu lah ngen leh tua bang za nuam keng, pasal vai kei lua. Ka hih bangbang in masuan tong ning ci maw. Tua hi leh en nang tungtang ah bangmah hi thei nei keng ei. En dih ni a maw, Pasian pa lo na om thei taktak diam ci a kei ciahsan in ah khualzin vingveng. Khual ka zik khit ciang ni khat hong bei, ni nih hong bei, ni thum hong bei, hong na semsem, na semsem, si ding takpi kithei ta. Ni li ni nga na pan pasal theng a kong a amah hong sapsak un ci kei ta e. Hong kan kei kei la na zin vingveng ka ci a om lo. Ni nga ni guk sawt in ah amah mangbang ta lua in ah a tawpna ci a ti thei ding pehpeh. Nekkhawm hong bawlsak un ci. Lalpa zang dia maw. Nekkhawm ne nuam ing ci-in ah amah bek ka siapa in amah bek nekkhawm nesak hi. Nekkhawm ne la ka bel tawm pen hi inteh. Nekkhawm ci-in amah bek a ne. Tangguak nek ci zaw leng man zaw lai. Nekkhawm a nek ciangah a lungdam hi a khamuang ding sa hi dek lo. Mangbang semsem. Unaute khamuanna lungdam a ci maw, si kuan a ngah pak thei hi nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh mangbatna in hong buaisak mawk ta. Sih lohna teng tawh hong buaisak mawk ta. I lungsim pen man nawn lo. Patau mawk ta man ah Kha Siangtho na sem thei nawn lo. Tua mah mite Pasian mamawh keng, Pasian kisam keng, Pasian lau keng, hell kung zong lau keng, a ci a ci kipasalsakte maw, a si kuan ciang Pasian lau lo kuaman om het lo. Pasian ngai lo kuaman om het het lo hi. Tua manin ah hun pha i neih lai, suakta tak a i deihtelna lian tawh Pasian i teel theih lai, bangmah hong buaisak loh lai pen a hun hoih penpen hi. Halleluiah. Ei deihna lian tawh i cinat hang hi lo, hun i neih nawn loh hang bek hi lo a, hun hoih hun pha i neih lai, ei deihna lian tawh, eima mimal decision lian tawh Topa i san theih hun lai, hun hoih hun pha i suaktat lai pen Pasian neihna dingah hun pha penpen hi cih pen i tel ding kisam hi. Tua mah ute naute, tuzan a i kipuah lai hiam? A tawpna penpen in ah tangthu ka hong gen ning, tawpsak ning. Pasian ngai keng, ciang nawh nawh sawm mah ta leng maw, Pasian pen i nuntakna a nawh theih het lo in hong kidawk zel, hong kikulak zel hi. Pasian om kei ci tete in maw, a theih nopna ka leh a omzia pen a nuntakna nisim naisim Kha Siangtho in hilh den hi. Tua in ah Pasian nawlnawl sangin ah a itnate sanziau pen i hamphatna hi zaw hi. Leitungah a hun lai-in ah a migilo penpen khat a a ngaihsut Nicky Cruz tangthu tawh hih ka thu khak nuam hi. Nicky Cruz a cih pen a pa le a nu pen dawi bia hi a, dawi bia bek hi lo-in ah a nu bang taktak ci leng dawite in luhcilh, dawi vei hi-in ah a khut sungah dawi om in ah, tua dawi tungah kithoih ngiatngiat, sisan tawh kithoih ngiatngiat in ah, a dawi bang khat veivei bang bawlsia, a tapa Nicky Cruz a cih pen nakpi taka bawlsia, sat gawp zel, khat vei le inn puah pai zel in ah, kum 15 hong cin tak ciangin ah New York a u kiangah a pa in sawl in ah, New York a u kiangah zong om thei lo in khualakah om in ah maw, khualakah om laitaka damiah bupa khat tawh kituak in ah, damiah bupa sat gawp in ah si dekdek, kal nih sung bang zato sungah om in ah, zato pan hong tuak khit tak ciang amah zong sin pha lua, tua damiah bupa peuhmah ka thah mateng ci tai ve. Ka thah mateng ci-in ah kitot dan khawng sin in ah that ding a maw, a zan a hun sawt lo in ah tua damiah bupa mu pah. A mu ciang nakpi tak amah zong sat in ah, I kei in ah tamiah bupa pen that hi. Tua tamiah bupa that tak ciang amah pen a min thang ta, mite in lau ta. Tua hun lai New York khuapi ah pen tamiah i cih, gang i cihte maw, a pawl a pawl a om uh hi. Amau le amau kitawng kei, kilai kei, kithat kei, kihalsak kei a nate uh. Tua dan a om in ah, tua tamiah pawlkhat Mau Mau tamiah group a ci in ah, Nicky Cruz tangthu a zak tak ciang ah va pai in ah a pawl a om dingin zawn hi. Maw, amau tamiah pawl a zom dingin zawn in ah, amah zong hi e no ci in ah, tua Mau Maute pawl a om le, a om khit kha guk pek ciang ah, amah lah hangsan kitolh lah siam, amah lah hat ahih ciangin ah, tua Mau Mau tamiahte i khawngsong leader a na teel ta uh hi ci, president. Tua hi in ah, tua teng pan a pen, a tua Mau Mau tamiahte pen New York khua sungah mi khempeuh lau ta, pawl dangte zong hih ngam lo, palikte zong hih ngam lo. Nicky Cruz a min a zak ciang New York khuapi pen ling hi ci. Maw, kuaman hih ngam lo. Tua zah dongah a gilo a minthang mahmah khat pen a lau het lo pastor khat om se ve. Tua pastor pen kua hiam cih leh Pastor Wilkerson a ci, lau het lo. Tua Nicky Cruz peuhmah Jesu in a hilh thei peuhmah leng bel piangthak ding hi ci mawk hi. Maw. A maisan Jesu in a ka hilh theih nak leh piangthak ding hi ci in ah, amaute omna ngei leh crusade bawl pah lian. Maw, a zak ding un ah. Crusade bawl zan khatna zan nihna, Nicky le lawmte pai pah lian buaisak dingin. Maw. Pai pah lianin pastor kiang pai leh, pastor in, Nicky, Jesu nong it hi. Nicky in pen beng suk pak, tua bang sa nuam kei. Nicky, Jesu nong it hi, ci leh. Cil siat suk beng maw pen ah, tua ciangin ah hawlkhia. Hawlkhia ciangin ah crusade pen tawpsak, buaisak nang. Tua tak ciangin ah Pastor Wilkerson ah a zingzan ciang Nicky mu nuam ing ci. A pai omna, a mang dia, a bukna, an birukna maw. A bukna ah va zong ding hi tai ve. Lau het lo. Pasian ompih ding. Jesu in a ka hilh theih nak leh Kha Siangtho in lawng ding hi ci ngiat mawk a ve. Tua tak ciang a va pai leh Nicky mu nuam ing. Mu nuam tak maw, nang lau lo maw ci, lau lo. Hong hilh in ci, sum tawh maw, amah a lampi a dingte sum pia in ah kipaipihsak in. Tak ciang Nicky mu nuam ing ci a. Hong sap lian ciang Nicky hong pai in ah, Nicky, Jesu nong it hi. Nicky in tua mun a ciang beng suk khawng in ah a temta. A temta, ci a, dokkhia in ah khatvei gen lian lai in. Na sih nop leh khatvei gen lian lai in. Khatvei lian gen sin aw, Jesu min a thu. Ken Satan mang ngawp ding a, tan zan ngawp ding a, i na ci na sa te pen leivui lakah ka pai mang ding hi. Pastor in, Nicky, Jesu nong it hi. Bangzah taka nong that a, bangzah taka ka sate, ka ci ka sate leivui ah na pai ta zong na, tua leivui ah ka ci them, ka sa them ten Jesu nong it hi hong ci veve ding hi. Tua cih tak ciangin Nicky pen ling ta. Jesu na nolh den a sawm pen nolh thei lo ding ci kitel ta. Hong ling kei ta mawk a ve. Pastor pa hang luai ciangin Kha Siangtho lawng ta. Hong ling kei in ah, pastor pa kiangah a om den a leh mualpho ding hi ta. Maw, ahih ciangin amah zong paikhia in ah, maw, kilungnopsak sawm in ah, guitar khawng tum kei in ah lungnuam thei tuan lo. Za khawng tep, zu khawng dawn kei in ah, a lungnuam thei mahmah lo. A lungsim sungah pastor thugen, Jesu nong it hi, Jesu nong it hi. Nicky, Jesu nong it hi pen nakpi taka ging siam maw. Nicky in teci a panna pen kal nih sung pen tua, Nicky, Jesu nong it hi, Nicky, Jesu nong it hi pen ka lungsim sungah ging siam. Na dang peuhmah za thei lo, ihmu thei lo, an zong ne thei lo, kal nih sung vilvel tua bangin ka lungcip hi. Kal nih hong bei tak ciangin ah, pastor te crusade na a lawmten zong va pai le, buaisak ding a va pai leuleu. Tua tak ciangin ah, tua ni, pastor te kikhopna biakinn sung, hall sung a lut liam tak ciangin ah, pastor pen a thugen ding a na kipan ding a, Nicky te mu ciang, "Ei, Nicky ten sumpi hong dong pah hen o," ci ve. Sumpi dong ding a sawl pah lian pastor in zong. Nicky zong pai pan a mi mi wa, "Hei, na neih khempeuh na sih nop kei vua na pia." Na pipa hong kei vua na sih nop kei vua na pia. Pipa le mite lang a neih khempeuh pia suk mang. Ut a ut kei ta leh lau tai ciang a, pia suk mang in ah, tua piak teng tawh A lungei puam teng la in ah, inn puak pai pia taipih vingving a sawm le maw, taipih thei het lo. Biakinn kongkhak kang thei het lo. Tua mah ciang kit e, nawh den sang in ah, san ziau hoih zaw e kei ding ci-in ah, lut kik in ah a pawlte tawh a nung penpen a tu in ah Pasian thugen pen ngai ta hi. Pastor in ah Pasian itna vai tawh kisai limtak a gen, khitui tak tawh gen in ki-akna a bawl a le, a gen lai tawh zong Nicky pen bel a nungah na kap ziahziah ta, na ling kei ta. San lo ka sawm semsem leh ling semsem ing ci mawk a le. Thudon lo ka sawm semsem leh hih tengah ling kei mawk ing ci-in ah, ki-apna bawl tak ciang ding phei amah bek lo lawmte tawh mite in e buaisak kik ding hi maw ci-a a lauh laitak un ah, pastor mai-ah pen pastor in tengah mi tampite lakah Jesu hong it ing, hong maisak in, ci o, ci o, a cih laitak in ah, Nicky in zong a uh cih ngei het lo, Jesu hong it ing, ka mawhna teng maisak in a cih suk leh, Nicky tetti panna leitungah mi kuamah kiangah mawhna hong maisak in ci ngei nai keng. Ka vei khat cihna hi ciang. Mawhna hong maisak in a ci nuam ngei lo, kipasalsak mahmah. Kuamah tungah mawhna hong maisak in ka cih ngei lo, ka vei khat cihna Jesu kiangah, Jesu ka mawhna hong maisak in ni ka cih leh, nakpi takin Kha Siangtho lawng tana lungnop dam pian ah ci. Tua zan a kipan ah a van neih khempeuh palikte kiangah ap ta. Maw, palikte kiangah ap in piangthak a tomin gen ni ci nang piangthak in ah Pasian nang sem to ta in ah. Tua bek tham lo in ah a pianthak khit ciangin ah tua a pawlte kiangah va pai kik leuleu damiahte kiangah maw. Ama tang dingah a teelpa president kiangah va pai in ah Pasian thu va gen in ah, a president amah a laihpa le a pawlte tampi Khristian va piangthak hi ci. Halleluiah. Pasian na sem to ziahziah mite ngaihsun zong YouTube ah en vo. Nicky sermon tam lua, a testimony tam lua hi. Maw, a sihna sawt nai lo. Hi in ah a testimony genna bang hiam cih leh, Pasian in hong it mahmah, kei migilo peuhpeuh hong zang in ah, ka nasepna, Pasian na ka sepna mite piangthak zia a tung la then piangthak in ah, ka lungdam mahmah. Ang tua khempeuh sa ka lungdam mahmah na in, ka nu ka pa ngiat ka thungetna pan piangthak a, hih cin ka piak pen te pen ka lungdam mahmah na hi ci. Halleluiah. Amah hawlkhia a bawlsia, dawi a lut maw. Pasian a thei het lo, ama nu le pa ngiat ka ngah thu a gen ciang Pasian in zang lua ciangin ah, a nu le pate piangthak in ah, amah ngiat in nicin pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuzan kong gen nop lah, Pasian in bangzah in mawhna bawl khit mah teh na cin maw. Nicky te a bawl thak leh, Nicky te thahatna pia, Nicky te nuntakna a puahpha thei Topa Jesu Kha Siangtho nang zong puahpha thei hi. Nolhden san ah Topa aw, ka mawhna teng tawh hong kipia in. Na nasem ding hong kipia in Topa aw, i cih ziau pen Kha Siangtho nasepna a kipat nading hi. Eite lakah mi bangzah in Topa aw, kei zong tuma ka lawpnate kam khin zo ta a, tuma nong lawngnate bei khin a, tuzan ah khat veng lawng kik in. Nang kiang lo bang bangmah lungnuam a om taktak tuan kei ci-a Pasian kiang ki-ap kik nuam bangzah om i hia? Hih leitung bel a bei lei ding hi a, hauhnate a tuamtuamte bangmah hi lo. Jesu a nei mite, Jesu sisan a muang mite bek pen a kampha penpen hi a, tua Jesu na neih nak leh na khempeuh na ngah hi zaw hi. Halleluiah. Ina Jesu, ka mawhna teng maisak inla, khatvei hong sang kik nuam ing, khatvei bek hong lawng kik in tuzan in ah ci-a Jesu kiangah a kipia thei mi bangzah om ding hiam? Hih tembaw a sia ding, Titanic tembaw i tuan laitakin ah, kei Jesu nei nuam ing, ka gupkhiatna mahmah kiciansak nuam ing, tuzan a kipan in ah Topa hong lawng inla, tun simah taleng Jesu nei khin ing, kei vangam tung ding a ci ngiat nuam hi ing, tuzan a kipan ah Topa hong lawng in, na Kha Siangtho tawh hong telsak in, tuzan na gupkhiatna na Kha Siangtho tawh hong lawng inla, lungnopna ngiat hong pia inla, hih leitung leultak a bei ding hi a, Jesu, Jesu sisan mah hong sak kik inla, hong lawng kik in ci-a Jesu a sam nuam bangzah om i hia? Ki-apna bawl pak nuam ing, mi nih le